Nyang peureulée tabahas, malaikat nyang berkaitan dengan makanan manusia, sehingga terjadi kehidupan manusia. Terjadi proses-proses nyang na bak diri manusia, nyan mandum meusangkot ngon malaikat petugas nyang berkaitan ngon nyan. Nyan nyang ka lheueh bahas likot. Cuma satu yang berkaitan dengan proses bak diri manusia. Nyan nyang peureulée nyang teungoh bahas. Hana mungkin bahas laén jai that. Wa'lam anna kulla juz'in min ajza'i badanika, bal min ajza'in nabat, la yaghtazi illa bi ay yuwakala bihi sab'atun minal malaikah huwa aqalluhu ila asyratin ila mi'atin ila ma wara'a dzalika. Dan ketahui olehmu, bahwa sungguh setiap juzuk daripada segala juzuk badanmu, malah daripada segala juzuk-juzuk tumbuh-tumbuhan, tidak berproses ia, kecuali dengan bahwa diwakilkan dengannya akan tujuh daripada malaikat, dianya paling kurangnya, kepada 10 hingga 100, hingga barang di selain demikian, melebihi demikian. Nah. Bak tuboh manusia na juzuk. Juzuk terkecil. Maksud bak darah. Bak darah jih na dari juzuk jih peue keu inoe, peue keu, Hb dan sebagai jih. Sampai yang terkecil darah. Nyan setiap juzuk jih terkecil na urusan malaikat. Paling kureueng tujoh droe. Na nyang 10, na nyang 100. Tuga. Karena tuboh tanyoe berproses. So, dari makanan, meunyoe proses makanan ideh, meunyoe breueh, ya, buet manusia peugöt keu teupông, peugöt keu macam jeuet keu bu, kan buet manusia kan? Watée ka trok keudeh lam tuboh, ha, nyan na urusan tanyoe lom. Na urusan, ha. Ha. Dia culok u dalam, selesai. Nyang inan meurusan tu, mulai dari lam pruet nyan meurusan soe proses, peue fungsi nyan mandum-mandum. Jih baru berfungsi seluruh peue nyang na lam juzuk lam tuboh tanyoe. Nyan na berurusan ngon malaikat. Keu ganti droe geuh, geujeuet jai that malaikat. Nyan malaikat lam bumoe. Tugaih maséng-maséng. Maksud jih inoe dari dia pajoh makanan, inoe keuna makanan kalori, peue keuh macam-macam dum. Ka laén-laén jeunèh teuh.